Is mise Aíne, therapy yoga, ide agus an taobhaí Yogaroots an nGaillimh. Is mílam si bh chur an ólas faoin rinstin na principal a bhhain le tharathairt dut féin. Dúir mar atá fólamtha agamsa le himimecht na mblianta. Principal a chuidín le sása bhhaint as íomhnas an tír. Tá go leor staide gentar na buntáistí atá le tuirmiric ach go hiondúil níl sin ar gultar é úsáid. Mar sin, seo éideas a dhéanamh chun é úsáid gach leat. 3 spúnog olach nó coco, 6 spúnog tuirmirica, spúnog amháin mála agus pinte pepper. Tíis tuirmirica a dhéanfar mar sin a féidir é a chonálaí daisce agus a úsáid le chuid mór béalathe agus deochanna éagsúla. Chógúil nádúrtha frit elástacha atá sa curcumin, an príomh bonábhar gníomhach sa tuirmiric. Cuidíonn sin le hairí chuid mór galar a chosc agus a hacant. Cuireann sé feabhas ar obair na hintaine, is bíonn deathar a freisin ar a úsáid agus comhleis a chur ar dhuine maidir le galar crí. Agus seo mé maithir ó na bacaí na mara. Cuir mála leis an tuirmiric. Té an ola go bhfuil sé láite, agus dúirt isteach in sa measc an tuirmiric. Cuireann an beabair leis agus cuirigh go mííon in na thíos. Dúirt isteach i grúsca de cinál méasan agus stóráil sa chuisneoir. Bhí cheart go seasa an meascán go ceann caiiciise. Agus sin é déanta cho siimplí lei sin. Inis, bainne órga. Taispeánann amháin den taos tuirmirica, 1 bainne is mín leat. Ag an buinte seo is féidir blas eile chur leis. Sa chás seo, cardamom. Mar bhfuil sé rómhillis is féidir teaspoon miel a chur leis. Cuineart tá bhasca go bhfeiceann tú cuar. Nuair tá sé te, móch an tas agus cuineart é bhasca. Agus seo má bainne órga nó golden milk.